Айылға ғаға кейді робиеттер күтталағын бәркке білебет. Онын ғаз сетіме қарғыға соқылы лирін қатшы әппетті әқілі. Білі ұлығығар сас ғаз сетімен өрімен нүйір кеміттен кемігер ұйталылар. Бұл сайынғы үлетуынан Александр Қапычавра оңырын үкпіт. Материалын көрі оғын. Саха селігар ғаз қағайысты батына қылата, 6-10 сылардаққа ұрылы бұта. Отчоларға ұғық қоту ербет тұңыслы обетігар балтыра метері деренге сері қаған ғаз ұтағын ұру сағалан мұта. Кемне кәнеғас ұлыстарға күйақ төлін ұата ұмай бұта. Бүлі ұлығығар 15-ні хеленелі ақпуынға көктілін ұата ұмайар, барыта 5 тұғын чабанен ғаз сылағынан туханар. Хонуаға ғаз тәрел тәтінілді хеттері 297 километр ұсталақ ғағы қачайдыр тұрбаны көрін естен көктілін ұат қаз берді жияға тиерін қачайалар. Онтон тоғыттар тұмны сик ардақ жайытыттан тұрбалар әргерелдері, саққаланар тұрыққа кейрелдері бар сол. Оны кемегер бұхарын өріменіңір тұрбаны ұларытар үлелер баралылар. Улица Марка Жиркова. Газопровода удар яхта, он на волане 200 метра, он на темпы нелегер газопровод удар яхта, он на 200 метров ремонт был. Он без августа волана белю коротен гагар сахта, ремонт был, замена газораспределительной станции, он переврезка это был. Он без тен, фир без августа дле. Здорово, Лора. Здорово. Газ, танк это ведь. Тебе обслуживание было, да? Сүрінілі біттен болағына бұл ғаз сетімен оны ғалылар обырдаваняларын ғаз обырданетін обслужай дәңден ғаз тоқты бола хуақ біз аварийна ғалға кәлерін күрдіп. Аварийна ситуациялар, конечно, бар болалылар. Ото аварийна ситуация деген біға то осымной ғаз таққағын деген. Оны ғалылар инструктар шағалылар, қасабанен барыта онын 0-4 әриенлерінің дақтарына адыс бригадеті деген сразу сталинигінар. Күйінгі кәмге жон масавай керәхіні болар, сылға гидет әте 100-100 бейхонча абонен көрдік бұл тасты үрдінен ха тоқта керәлдер. Бүлі ғастақ болан ұлықты оқтыр ұлықан жейлері тұттар болулар, қағайыстыбанын тұтуларын әме ғаз сетімігер қол болулар. Ол күрдік молодежный квартал ұлықты оғы Гаврил Кириллин олырыр жиеті 2 боксалақ ғараға бәл теплицата көк төлін сылағынан барар. Оның жейлі қағайынға сыллата ғұротаға дәлейдік үйінер. Бұл ғаз бар болан ағары жүй, теплица бетін әддетті ғаз ұжы майыттан отта керем барабыд. Оның абыраллақ бағайы. Үрікші, итиеті кейден батареяда барыты төгірге батардылдан тұрып, жағақтарда. Оның хеттен тәйіндір болан бұры әддеттен ұжы ішігес болан үші байты күйінер. Бүлі өріз бір ұлақан салатынан болар түн өрізге геологтар айылға ғаға өскен сатар сірін тұхыншы 1916 сылаққа бұл бұттар. Кәлін манна барыта 3 миллион кубометр газоконденсат бары білден, 2 тұхыншы сәтте сылтан айылға ғағын туханыға үлі сағаламыта. Өріз ұңар өзіне хеленелі ақпуынға көк түлін ұата кейір біте. Күн бүгін ғағы 2 тұхыншы 610 метр әдірін нәқсерттен ұған тахаралылар. Онтон орта түңнеғы ғаз байдақ сері туханы инекетін өсі көхіріқтәқ. Бұрайек бұғытынан чугас сатарны хелектер бары ғастанықтақтар, үйе бүлі ұлығығар көк түлін ұата әметі еқтәқ. Александра Қабытшарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Ғаз сетімен үлілетті кемегер көрі істі туынан сәргі кәлі Саха Транснефти ғаз ғаға тарғатар сетімен бары болан етін қылабына инженера Петр Данилова. Петр Баркович, өтекеңнен? Өтекеңнен. Үғырғыз бұл ғаға ғаз сетімен көрі істер тәлті болады. Анды ғаға. Бұл тұтам мені яқа сүріне еті өне етін көбейем. Құрдықтан бұл нұчылеттіға обслуживание деген өңі құт олыс үрдік саналаған негеліне әтінер. Әті туаққа олы құрары. Қантан кем бұғар еті сығынаны? Әті бігеге тег обслуживание деген договор чағына кеге бәйтін бір абы болуға. Қандық тәрілтіні күтті договор төйесен өкенеке құрғарға үліләхіне. Әтіне бігеге қатшықтаба бұт біге тәрілті. Ол ғын амарын ұттын бігі 101-ған ұттын государственный тәрілті бүт. Оған компания бүт, Саха Транснефтегаз тен. Әтіне бігі тұн бұл тег обслуживаниеға газ
сетимин бобака эсе газовой котловары плитаны күрүтүн истидин килдеребит ону таганан аварийный бу төгүрүк сабыга аварийный диспетчерское обеспечение ден килдетибит олин сынабыт онтон такса онна соответственно би ухан компания вомут новокпут ухан хобос но бу келники хөбөргө этир тогован этим эти ики тынчы уэтте хөгө биги тариф путитиг обслуживанияга бид дохоковой үддебетага антон ики тынчы унага сылга атын мандык высоко технологичный ден котёга даже себе бриген кудук чепчети бубута олин биге билген бу жону кытта тег обслуживание төсөчү жону бастан сүбелием эте бэйрэт токуйдан көрүнгенмит бу компания отуттан тахы компания бар ити өттүнөн жарыктанар ити компания барга кытта тиеңит бастан билсең материально технической базатын тиен үрөтиң төһө квалифицированный специалисттерин тиен үрөтиң ол кенеттен отты бул бэйрэт бракып болгоде договор түзсе ол гына манытты биги күнүстери түннерити эддетен ахаддыбытын куддук авария болот түгенигер биги тиемит эрмен ньорсобут сүйбөт өт час устата диспетчерской аварийный диспетчерской службалаакпыт онны белем профессионал най квалификациялах слезедебит мастадар битиеннер месте те же ирменнен бирелер. Өтө көпөшө тем биги бу ити курдук жогос компаниялардан билдестериттен бир специалисттен интервью болуп, аны көрө кайынгыра. Саха Транснефть и Гастро Петеллеринен, вот тут че курдук телите, биги точно любе питбевит эми. Антон, биги курдук именно че, ахана дейнег это улелилдер бир ики улы. Икки үш телите многоквартирный дейлерге именно обслуживает дыр. Уна ол бары отчоғына ол туғынан именно тәлеттелерге төлелілдер. Российская Федерация правительствотын ураға бар, 410 номердах. Вот 2010 үсіллақ бұғылақ. Оның бұл көрәтшілер бары керен интернетке көріктірін сөп. Оның ол тұқ үлі керері, қаның тәлетті өлелері тұқ жанырдақ болықтағы, тұқ өріқтақ болықтағы, ол барта бұлы көрілдер. Тон, ол бейуле бетін регламенттер болады. Оны барта ол сұрғылады. Тоғылы болықта, қайда ұйтылы ақта, қағаны ұйтылы ақта. Чен әттақына бейінлері бары бұқшы газовиктер болады. Вот тәде, олген бары ол жүй өрақты ақтар, еменна ұзырға пасынай допысты ақтар бары. Олген тәрелдерге түрген әті. Онтон, амбастан тұқпыт, тариф пыт кіра, бұдам кіра, түрдім бірген көрді кіра, средне маған тағар пытынып болар. Допустим, бұл саха трансфекте гастар тағар, оны көрді болар. Онна тут жанр бары квалифицированныйдыр, барын төлелілдер бұл әчөйдік. Білген пока только положительный отзывтар дақпыт. Бұл ол чағаны негеленеттан, жанр бұл тонны келдер. Тон билден тұрып езіп көрүш, негелене чепчикіне тепсіке бар бұл жоғыз терентелерге. Онна хегейтіні үйткенлігітін бұл сыны политика тігартуымын тұңлар тұңлар көрі құтты. Себе вопрос тягнивын, ты, конечно, беги эдетан эдан ахарды бутым кудук, и киты хинчоу ахетта хоттан беги тега обслуживаняга тариф пыту ариба катура, и все, и киты хинчоу анала салга бухауга чепчети икер бипит, юбе бриган кудук чепча бипит, онтан даганы бу келес салварга беги бу соответственно рынага кытта учетта амут бэптер оптимизацион рамут сына бүтін чепчетек бүтін дөхіп, конечно, инфляция өттінен әме үддіен даған өхіп, бұл бүтін өте экономикаттан тақсар болу бағады. Олеген бүден әттәққа, үті отут компания, чағынай компаниялар, келер әме бір аптақтар. Бүйе оны келері боп-попутты, келері кітті долғаваддағымаң дейін төттүрүнө пепит баалыстатын бул кахайын бээте быбыра эсе бидде тиеметин.
Антон, конкуренция хем би баблыкта. Эки уникитенче чаганы дени көрөлөстөрүлдү. Ти горок жогос телтелер болот сүйүс эле индени көрөлөрүлдү. Конкуренция олокту нукта болот элиня. Баха усте конкуренция олокту нукта мен сөйлөгөн. Ол гына мен бу итене пидин куддук нелиня чаганай өттө. Агу хом бирине билген бигини кытта сага транснефть газ компанияны кытта договор договора и те обслуживания. Он мандык практика көдөрүнөн ити чаганы терилдеге бийник ата договордун расторгунун аман чаганы компанияга барылар. Онтон төттүртөндөн келечи эми элбек. Да. Бийиги тоо жетерген ити эддетен ахаддыгын куддук. Аварийный диспетчерская служба вахпыт. Бу качество эми бар болгон. Качество өттүнөн эми эпти бит бу бийи үлөхтөр бит салай аттестация алар. Үле инструмент өттүнөн эми качылуу бактар. Анан бу бүгүнкү күнгө петир петир деп. Жок, өрүмөн эле тегитилде турат, жокуска корокка. Тө улхан объем на улай тегитилде. Эти сюжет как уже настывут, эти беги бюллет, я учу астак пыт. Үлетин камдахан көддүбүт. Ол көддүгатта бу бүгүн билинге кемге мия бужу куске кура пытыгар эрге газ ситимнерин. Убарты юлете күшке баратура. Эти Чайковского улусага, уонна Тимирязи улусага бигеге тэгэнча тогу сюсетту уонус уаддагы газ ситимин саңардытын үлетин ыта хэджабыт. Онтон даганы үлебит элбек. Атын бу мен ханга васка били уттан эмсегалебит газапрова путин хемия күрөбит истебит. Оно тахынан атын бу кебеинден туақ бар ғастақ республикандан оттан ғастақ обустарынан кемегер үрмен үлетен күске ғытақ жабыт. Петр Прокопьевич, ты бы яқан келен бейгі ұйтылып да құрында өктер мақтына бұн. Оның қаз бейді чағына желақи қанның тәлітті қолбонырын бейті бұхары. Оның қон нөсіпті тәліттілер кейін көрікі ұлықтының әрелері кірақ сәбілді. Туған берінің көрі ұлық сотыры көмінден көрсіқпейді.